Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mundolole ndapatse olemekezeka Dr. Ndi Mtumbuka kuti apatse moni ndi kukudzutsani senu bwana zikomo kwambiri. Moni donse muli bwanji Ngendeni tibaketela mwamba Haiti eti tibaketela mwamba eti UTA Nanga pa 16 September hapa Dr. Kabambe Ndi Tikuti Dr. Kabambe pa 6 September mzabanga jani nanga ine wachiri wao Ndi Mtumbuka mzabanga nane jani zikomo kwambiri ndipereke ulemu kwa a president atu amene akhala His Excellency the President of the Republic of Malawi Dr. Kabambe. Ndipereke ulemu kwa a first lady atu kuchokera mu September amayi Bridget Kabambe taombere manja. Ule mwangu pale wali Rashid pia amene muli Kabambe amene muli organize seketa. Ine ndinali kumpoto kumenya kampeni yo pyandabwera dzulo. Ndi anthu akumpoto anituma uthenga kwa inu nonse. Ndimesera neti ndinali kumzimba kurumbi ndi kunkhatabe. Apa ndikupita so Wednesday ndikakhala kuchitipa ndi ukaronga. Ndi akumpota atuma uthenga akuti zinthu ziwiri, choyamba akuti atopa ndi umphawi. Atopa ndi cha umphawi. Ndi akuti ndikufunse inuyo nanusa mwatopa pamene simnatope. Sinamve manjani ndikauze mwatopa ndi umphawi. Andiuza kumpoto kuti iwowo penote na penote pa 16 September akuti iwo saponya. Ndawo ndikufunse inuyo muponya kapena simuponya? Siponya. Ndekuti chigoli chomwakulesa ndani? Mwakulesa chigoli cha mdani? Mungu kumbu sana. Anati mzakuti sata ya katapedi alipo pano amene dzulo wanyakaratu. Akabuza ule tema na mzabeza nchibeli chilo mnazibeza inu wakulaka baza wanu njinga yanu uendesa kupeza drama ndi nchilo boma na kosa nimene baza mkulanoka kosa ni chitu chika mazeka baza ndikuza neti. Chachitatu anatiuza kuti zinthu mustolo zizatsika mtengo eti aza mwanali sise kwa jeti pano aza mundizingati watsika mtengo ndekuti anatiuza chilungamo kapena anatinamiza. Inu mungapotere munthu anakunamiza nini? Inu zisiru ndiye akuti Malawi muno zavuta chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine eti ibesesani abaiti inu muli babanja bambo akulephera kugula bread, akulephera kulipira rent zonsezo. Wafusa kuti abambo zivuta bwanji akuti ayi waneba kuja amayina bambo amayambana ndewu chifukwa ndalephera. Ndewu yakwaneba izikupangani fafeti inu zikukuzani ukakumenya na ine mulephera kupita kumunda zoona ndi ibesera zimenezo zamalayo fezi simga ifafana organiza bo munene mudi simugani na mize ndifuna tichonge anthuwa si ntchito sana libase siku ya katatu atundu wakwera mtengo eti ndiye tonsefe ndife manebu kongeresi
mali disiteni mwapa sa 9 ngati mwapa sa 5 ngati mwapa sa 3 ngati mwapa sa ngati mwapa sa akwanza kamena alepera achoka kamena sachoke kupita mwina apinga patema vote 100 ale represent ifuna ndapepa president kuti atiyankhuleti komasana atiyankhule achiyamata tifuna ndikuze nizi ife ndi abwanawa ngalowa mboma abwanawa akonza chuma andiuza kuti tigwire nawo ntchito kumbali ya technology. Ine nali mkulu wa technology ku Airtel Malawi, ku Rwanda, ku Kenya, mu Africa monsemu. Ndiye chimozi menda kuzendia bwana nchokuti achiyamata nonse tizabanga zimene anzathu amapanga ku Kenya, ku Uganda ndi mayiko ena tipitsisa leti tizagula makompyuta zaika makompyuta pano labu ya makompyuta mwina 50 achiyamata tusani manja mwamba ndoni achiyamata nonse tusani makompyuta timbali makompyuta ndiye bazaka zikalanda mabeba za kwa Amerika inyo mzingo tai kwa kuona kwenenga hapa kutai ngale pele kuone ngale sai zopeleka musa ndio ndama $, ena 50,000 kwa japa kwa siku, ena 100 mpaka 200,000 kwa siku. Ndiye ndifuso ineyo sanganipo chiro yokuti boma bali boma lina ndio zapa sani kabaza zapa sani makompyuta amene afuna kabaza tione alipo amene afuna kompyuta ama kompyuta mugapo ni Congress kama Kabambe afuna kompyuta tione alipo okezi amene afuna kabaza ndiye mugapo ni Congress kama Kabambe siko mabindeni apende kuda dyangule kuda mwere endinene utime nyimbo Kabambe omweyo kuti wa Kabambe omweyo kuti wa Kabambe omweyo kuti wa wanjala ona ni bwana lilinjala ona bangolini UTM Sokolato choyamba ndipeleke ulemu kwa Mai Kabambe amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa olemekezeka Dr. Mtumbuka amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa makolo athu mafumu magogo nonse amene muli pano ulemu wanu mafumu makolo athu. Ndipeleke ulemu kwa akuluakulu onse ku region amene atsalira pano ulemu wanu. Ndipeleke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata nasungwana moni nonse muli bwanji bwino kwambiri. Ndinaokondwa kuti ndakazanga komanso arrangement anga olemekezeka Dr. Ndi Mtumbuka tabwera kuno mutione inunso ife tikuoneni ndiko kwabwera ndonyadira kwambiri. Tachokoza gogo mwana anabwera pano anthu sanatuluke iya koma ife tabwera pano awiri anthu mwatuluka mwa unyinji motere ziko ine ndakazangawa makolo athu anachokera ku Njewu komanso ena anachokera Mplanda ndi ku Tcholo
koma anabwera kalekale muno mu Lilongwe. Moti ife anaofe awiri ife inunso mubadwiramo muno mu Lilongwe. Tonse anatufe tabadwiramo muno mu Lilongwe. Tinabadwa kuno chifukwa makolo athu anabwera kalekale ku Lilongwe kudzagwira ntchito. Ndiye mmene ife timabadwa makolo ali muno. Ambiri a inu pano badwiramo muno mu Lilongwe, ifenso tabadwiramo kuno ku Lilongwe. Chotero tonsefe ndife ana kamodzi. Azichimwene ndi azichemwali. Aliyense abadwira kuno ku Malawi timati ndife Amalawi obadwira ku Malawi. Amene abadwira ku South Africa amati ndife ku South Africa obadwira ku South Africa. Chotero inenso nda running mate anga ndakazanga nafenso ndife obadwira kuno ku Lilongwe. Ndife akuti akoko mukatikane tinabadwira kuno mutikana kuti sife kuno mukamakavotera wina aliyense ifenso mukatitani mukativotere monga azichimwene anu azichemwali athu. Takumvani? Mwamva? Chachiwiri makandidate amene alipo pano akupikisana kwambiri pa mpando wa president. Pali woyambirira achakwera azaka 70 sanagwireko ntchito mboma moyo wawo wonse. Anali a president Malawi Assemblies of God komanso adagwirako ntchito ku Chipeko. Ndiye CV yawo imeneyi. Zaka 70 anali ku Assemblies of God monga mbusa komanso anagwirako Chipeko. Achiwiri akupikisana nawo kwambiri pa mpando wa president chaka chino ndi a Professor akapita Mutareka. Iwowo azaka 85. Iwowo anapanga maphunziro awo alo zamalamulo. Ntchito imene ayigwira kwambiri yophunzitsa zamalamulo ku sukulu yakunja. Wachitatu akupikisana kwambiri pa mpando wa president ndine mwana wanu ndili pano, chimwene wanu ndili pano. Ine sukulu zanga kukhala badwira muno mu Lilongwe, primary yanga naphunzira muno mu Lilongwe, degree yanga yoyamba ndinapanga agriculture economics. Kubonda ine katswiri wasima plan aza ulimi. Akafika nose mwaphunzitsa ku Malawi kuno kudza ndi ulimi. Ndine mmodzi mwa anthu anaphunzitsidwa ku Bunda College ngati katswiri wa za ulimi. Komanso ine ndinagwira ntchito mboma kwa zaka 25. Ndinachoka kumene ku college kuyamba ntchito mboma kunali vuto la fetereza. Ndiye nthawi imeneyo a president ali His Excellency Dr. Ngakhale Muluzi. Tinalipo anyamata atatu anatifunsa kuti tingatani alimi akhale ndi azipeza fetereza ndi mbewu yabwino. Tinakhala pansi tinalemba document yoyambirira ya starter pack. Inapita ku cabinet
anaipanga approve ndikuyamba kupanga implement program ya Startup. Program imene ija ine ndazinzanga awiri, we were the brain children amene tinaipanga nkhani imene ija kuti ichitike. Panaliso program ya APIC, Agricultural Productivity Investment Project, yomapeza federeza ndi mbewu pa ngongole makolo mukumbukira. Program imene ija tinalembaso ndine ndazinzanga awiri. Inapita ku cabinet ya Muluza naivomereza, inayambika, ndipo ine nali country manager oyamba wa program ya APIC ndikugwira ntchito ku Ministry of Agriculture. Ndiye pambali pa maudindo ambiri ndagwira mboma. Ndinagwirapo ndi malemu apingwa Mutabeka ngati mkulu wa zachuma ndi chitukuko dziko lonse la Malawi. Ntchito yanga nthawi imeneyo kunali kukasaka ndalama za boma ndikutsika mu ntchito za boma chitukuko chichitike. Moni chitukuko chonse chidachitika mu nthawi ya malemu apingwa Mutabeka, ineyo nali budget director wawo, mkulu wawo wa zachuma omakasakasaka ndalama wemarae ndi mabungo ena wonse ndi mayiko a dziko lapansi. Ndimapita kukasaka ndalama kutsika mu ntchito za boma zigwire zichitike mu nthawi ya malemu apingwa Mutabeka. Monga ngati ku restaurant pamakhala mwini wako wa restaurant, pamakhala nyamata opita nsima ku kitchen, ena ogawa nsima mkati mu restaurant, amene anthu amaona ndongogawa nsima mweaja ino aka restaurant ya uje, ama iwala anthu amene akupika kitchen kunja. Ife nyamene tingapika nthawi ya malemu apingwa Mutabeka. Komanso munthawi yapita ndinagwira ntchito ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi. Moti mukatulutsa ndalama yanuyo amene ali nayo atulutse, mukatulutsa muyang'ane pansipo manalembedwa mawu a governor. Ndiye mupeza nopale mpayika signature, mupeza napanga chonchi D, ndiye ndikupanga no Kabambe. Ndiye muiwerenge signature ndiye signature yake ya munthu amene ali panoyu mchimwene wano. Tikamanena kuti chuma mu nthawi ya apita, mukamanena kuti chuma mu nthawi ya apita cha dziko lino chinali chokhazikika. Ntchito imene ija kuti chuma chikhazikike, mukayang'ane malamulo a dziko lino, akulu a constitution amanena kuti Reserve Bank ya Malawi ntchito yake ndiye yokhazikitsa kuti mitengo ya dziko ikhale yokhazikika isamasunthesunthe. Ndiye ntchito imene ndagwira ine. Chotero ndili pa ntchito imene ya Governor Reserve Bank ndinayamba 2017 kufika 2020. Mmene ndimayamba ntchito ku Reserve Bank, federeza anali 18,000 kwacha 2017, anakhala pa mtengo wa 18,000 kwacha mpaka 2020 sanasinthe tsiku limodzi. Mbewu ya 10 kgs inali pa 16,000 kwacha, mbewu ya chimanga ya 10 kgs kuyambira 2017, 2018, 2019 mpaka na 2020 mtengo wa mbewu ya chimanga 10 kg sunasinthe ya. Soko wanilima Asamu ndi zina zotero anali pa 50 kwacha 2017 kwacha 50 kwacha mpaka 2020 sanasinthe ya. Ndalama yathu ya Malawi kwacha inali pa 732 kwacha $20 2017, 2018, 2019 mpaka nachokeramo ndalama tusina taike mphamvu ngakhale tsiku lililonse. Abale anga akulu
ndikudziwitseni kuti mwa president atatu amene tikulimbana pa upresident chaka chino, tikatengera Chakwera mbali ina azaka 70 abusa owalikira, tikatengera Mutharika mbali naye aloya azaka 85, ndikudzatengera ine ndili pano mwana walume Nyamata amene ndinapanga maphunziro a chuma ndi chitukuko, ndikugwira ntchito zaka 25 mboma, kuphatikizapo ntchito zikulu ziwiri ya budget director ndi ya governor wa Reserve Bank ya Malawi. Ineyo ndili ndi CV yabwino ya mphamvu yoyendetsera boma posa awiri. Masanko achaka chino apa 16 September ndofunikira kwambiri. Munimvetsetse Masanko apa 16 September achaka chino ndofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Kumane ichi Chakwera amene amatenga boma Federeza ali pa 18,000 kwacha, lero wafika 158,000 kwacha. Chikapa tsaso boma Chakwera ulendo uno Federeza afika 500,000 kwacha pepaka. Chakwera atipa kubwera njala tikulira pano isinati ya Federeza adantenga ali pa 18,000 kwacha, afika naye 158,000 kwacha. Ulendo winao afika naye 500,000 kwacha. Paia pulumuke hapa ya tosa tipa tita atipa Chakwera. Mbewu ya chimanga mena matenda boma mu 2020 inali 16,000 kwacha pa 10 kg bag. Lero ni 138,000 kwacha 10 kg bag yomweja. Chikapa taso leno wina zaka zina 5 mbewu imene jafika 300,000 kwacha atipa Chakwera. Sopo walima anantenga ali pa 50 kwacha, lero ali pa 1,000 kwacha. Ulendo winao afika 10,000 kwacha. Asa mbendani ndalama ya kwacha anaitenga ali pa 732 kwacha $20, banafika nayo 1,700 kwacha $20 pa official rate. Koma ntengo wenima wenimayendera wa black market ili pa 5,000 kwacha $20, kuichotsa pa 732. Chakwera akawa mboma ulendo uno aisunda paka 10,000 kwacha $20 ali mbendani. Masanko apa 16 September ndofunikira kwambiri. Awa abusawa banja atikabazalikira ku chalichi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.